ДиъалгӀа бахьана: АллахӀе гечдар дехар. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръан чохь, Нухь-пайхамаро элира: «Ас бехара цаьрга, шайн Деле гечдар дехийша шайна, хӀунда аьлча и долчунна а гечдийриг ма ву. Цо стигалара шуна шорта догӀа а доуьйтур ма дара, цо шуна бахамаш а, бераш а деборца шуна гӀо дийр а ма дара. Цул сов бошмаш а, хин татолаш а лур ма ду цо шуна». Кхин а аьлла сийлахьчу АллахӀа: «ХӀай сан къам, гечдар деха шайна шайн Деле. Цул тӀаьхьа тоба а де Цуьнга, стигалара охьа шорта догӀа а доуьйтур ма ду Цо шуна тӀаккха, шуна болчунна тӀе кхин а ницкъ алсам боккхур а ма бу Цо». АллахӀе гечдар дехаран пайданаш. Дуьххьарниг. АллахӀе гечдар дехар бахьанехь къиношна гечдо. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Нагахь санна цхьамма ша шена вониг я зулам а дина, цул тӀаьхьа цо АллахӀе гечдар дехахь, АллахӀ карор ма ву цунна гечдеш, къинхетам беш». ШолгӀа. Гечдар дехаро гӀайгӀанаш дӀайоху. АллахӀан элчано, АллахӀера салам а, маршалла а хуьлийла цунна, аьлла: «Даима АллахӀе гечдар доьхучунна АллахӀа массо а халчу киртигера хьалхавовлийла а лур ю, муьлххачу а гӀайгӀанах паргӀатвоккхур а ву, цунна ца моьттучуьра рицкъа а лур ду цо цунна». КхоалгӀаниг. АллахӀе гечдар дехар Ӏазап гена доккхучу а, адамашна тӀера Ӏазап дӀаайдечу а бахьанех ду. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «АллахӀа лур дацара царна Ӏазап, уьш гечдар доьхуш мел бу». ДиъалгӀа. АллахӀе гечдар дехар стигалара беркаташ а, догӀа доуьйту а бахьанех ду. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Ас бехира цаьрга, шайн Деле гечдар дехийша шайна, хӀунда аьлча и долчунна а гечдийриг ма ву, Цо стигалара шуна шорта догӀа а доуьйтур ма ду». ПхоалгӀа. Гечдар дехар АллахӀан омран муьтӀахь хилар ду, хӀунда аьлча Цо омар дина Шега гечдар деха аьлла. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «АллахӀе гечдар деха шайна, баккъала а АллахӀ гечдийриг ву, къинхетам бийриг ву». АллахӀа аьлла Къуръанехь: «Гечдар деха шайн Деле, тоба а де Цуьнга». ЯлхалгӀа. АллахӀ хьастийна Шега гечдар доьхуш берш. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Уьш бу уьш, сатоссучу хенахь гечдар доьхуш болу». Къаьсттина деза лоруш ду Ӏуьйкъа хенахь гечдар дехар, хӀунда аьлча сийлахь АллахӀа аьлла: «Уьш бара уьш, Ӏуьйкъенашкахь шайна гечдар доьхуш берш». ВорхӀалгӀа. АллахӀе гечдар дехар АллахӀах кхоьручеран куьцех ду. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Шайн Делерчу гечдаре а, ялсамане а кхача гӀерташ, сихло е, шен шоралла стигаланаш а, латта а санна йолчу, Делах кхоьручун кечйина йолчу, токхонехь а, халонехь а сагӀанаш луш болчарна а, оьгӀазлонехь собарца чекхбовлуш болчарна а, нахана къинтӀера а бовлий гечдеш болчарна а, баккъала а АллахӀана диканаш дийраш беза, ткъа шаьш ирча къа латийча а, я шаьш шайна зуламе дерг дича а, АллахӀ дага а веана, шайн къиношна гечдар доьху цара. Мила ву теша къиношна гечдийриг, АллахӀ воцург? Иштта шайна хаа а хууш, шаьш дина вочух юха а ца бовлуш, кхидӀа и ца лелийначарна а хир болу бекхам церан Делера гечдар а, ялсаманин бошмаш а ю, шайна чохь лаххула лелаш татолаш а долуш, уьш царна чохь даиманна а Ӏийр бу. Ма хаза ю-кх Ӏамалш йинчарна хир йолу ял. БархӀалгӀа. Гечдар дехар сийлахьчу АллахӀа Шен къинхетам бечу бахьанех ду. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Нагахь санна цхьамма ша шена вониг я зулам а дина, цул тӀаьхьа цо АллахӀе гечдар дехахь, АллахӀ карор ма ву цунна гечдеш, къинхетам беш». ИссалгӀа. АллахӀе гечдар дехар ницкъ а, диканаш а лучу бахьанех ду. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Гечдар деха шайн Деле, тоба а де Цуьнга, шайна йиллинчу хене кхаччалц, Цуьнга тӀех хаза дика далийтархьама а, хӀора комаьршачунна шен комаьршалла ялийтархьама а». ИтталгӀа. АллахӀе гечдар дехар элчанийн а, пайхамарийн а некъ а, суннат а хилла. АллахӀе гечдар дехаран дозаллех цхьаъ ду иза элчанийн а, пайхамарийн а, Делера салам-маршалла хуьлийла царна, суннат хилар. Иштта дикачу нахана а, АллахӀан гергарчу нахана а некъ бу иза, хӀунда аьлча уьш АллахӀе бирзинарх бу массо а хенашкахь, халонашкахь а, паргӀатонашкахь а. КхидӀа цхьаболчу пайхамарша, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла царна, дина масех доӀа хьахор ду вай. АллахӀан пайхамар Адама, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дина долу доӀа хӀара ду: «Тхан Дела, оха тхаьш тхайна зулам ди-кх. Нагахь санна Ахь тхуна геч ца дахь, тхох къинхетам а ца бахь, тхо билггал дакъазделлачарах хир ду-кх». АллахӀан пайхамара Нухьа, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дина долу доӀа хӀара ду: «Сан Дела, гечдехьа суна а, сан дайна а, ненан а, Делах а тешаш, сан хӀусаме веанчунна а, иштта Делах тешначу божаршна а, зударшна а. Нагахь санна ахь суна геч а ца дахь, къинхетам а ца бахь, декъаза болчарах хир ву-кх со. АллахӀан пайхамаро Мусас дина долу доӀа хӀара ду: «Сан Дела, ас сайна зулам ди-кх, суна гечдехьа», ткъа АллахӀа цунна гечдира, баккъала а и гечдийриг ву, къинхетам бийриг ву. АллахӀан пайхамаро ШуӀайба дина долу доӀа хӀара ду, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: «Гечдар деха шайн Деле, цул тӀаьхьа тоба а де цуьнга, баккъала а сан Дела къинхетамениг ма ву, тоба дийраш безаш а ма ву». АллахӀан пайхамаро Салихьо, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дина долу доӀа хӀара ду: «ХӀай сан къам, АллахӀан Ӏибадат де, кхин Дела вац шуна и воцург, Цо кхоьллина ду шу латтах, цигахь даха а ховшийна Цо шу, цундела шайна гечдар деха Цуьнгара, цул тӀаьхьа тоба а де Цуьнга, баккъала а сан Дела адамашна гергахь верг, жоп луш верг ма ву».